Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya aten kaw na 2023 ning, Jun lai shata praw 5 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Myen Hpyen Gumshem Dap ni, Namsan mare hte Makau grup yin shara ni de, laknak kaba hte gap bang ai shiga hte, Nam Hpaka ginra nga mung shawa ni hkawm sa hkawm wa yak hkak nga ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. KIA masat 5 dap ba ginra, masat 2 dap nawng daju, mai sak pa hpyen man rai nga ai, Namsan Yang mare makau gasat poi byin wa ai shara grup yin de, Myen Hpyen Gumshem Dap ni Jun lai shata praw 5 ya shani hta mung, laknak kaba 10 jan lang gap bang ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw gasat poi byin ai shara n re ai, mai sak pa mare grup ra de mung, laknak kaba gap bang ai lam nga ai rai nna, Namsan mare htum pa maga de mung, gap bang ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Hpyen majan bai byin wa ai majaw Namsan mare masha ni gaw, tinang shimlum dum ai shara ni de hpyen koi yen nga sai rai tim, mawdaw lam npu de yi sun wa galaw ai mung shawa ni malawng maga gaw, grai n lu pru wa ai lam nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Ya aten lahkawng maga de na hpyen masa shaja hkat nga ai ten re majaw, lik nga ai shanglawt asuya up hkang rung kaw na mung, Jun lai shata praw 4 ya shani mung shawa ni hpe, Manmaw Myitkyina mawdaw lam ntsa de, pru hkawm ai lam, mai byin ai made sadi koi yen na lam, n pru hkawm n mai mabyin nga ai rai yang, shiga madat sagawn maram nna hkawm sa na lam, hpyen ni hte ni kahtep ai shara hkawm sa lam, koi gam na lam, gasat gala byin mai ai shara hpe koi na lam, hpyen wa a masing kata masha shang lawm ai lam, arung arai hku na shang lawm ai lam n nga hkra, koi yen shajang na matu sadi hkan sa ra ai lam ni hpe ndau da ai lam mung nga sai re. Mungmyit Sinli ginra gu hkai Nam Hpaka mare kaw, gumshem Myen Hpyen Dap kawn, hkawm sa hkawm wa lam aten masat kau ya ai majaw, yi sun hkau na galaw ai mung shawa ni, yi sin yup nna bungli n lu galaw mat ai majaw, aten dep bungli n jin na hpe myit tsang nga ma ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai shaning ni hta gaw yi sun hkau na shang ten, mare masha ni tinang yi sun hkau na gaw yup let, bungli hpe aten dep galaw lu ai rai tim, ya na zawn, gumshem Myen Hpyen Dap kawn, mare kata shamu shamawt ai lam ni dingyang galaw nga ai hte, shana daw hkying 6 aten kawn, pru hkawm ai kadai hpe rai tim, byin wa ai manghkang lit n la ai lam ndau ai majaw, mare masha ni yi sun hkau na gaw yup na bungli n gwi galaw, hkrit maja let hkawm sa nga ra ai re hpe mung chye lu ai. Mare hte ni nawn ai gaw yi sun galaw ai ni a matu gaw grai wa tsang ra ai lam n nga ai rai tim, mare hte tsan ai gaw yi sun galaw ai ni a matu gaw, sin yup let bungli galaw lu ai rai yang she, aten dep ngut lu na rai nna, ya na zawn, hkrit tsang let yi sun galaw ra ai majaw, bungli grai n jin yang, n ja bai wa ra mat ai lam ni byin nga ai lam ginra masha langai tsun ai re. Nam Hpaka mare gaw Jinghpaw, Sam, Palawng hte Miwa amyu sha ni law malawng shanu nga ai rai nna, htinggaw shagu ngu na hkauna hpe madung dat galaw sha nga ai lam, Mai Ja Yang Salum tang madun da ai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.